Tenía 12 años cuando me quedé sin mis padres. Volvíamos a casa en el carro después de un partido de fútbol. La verdad no fue un buen juego, pero lo importante era la compañía, risas, la frustración por la derrota y esa sensación cálida de estar juntos. Pero todo cambió en un segundo. Un grito ahogado de mi padre y la expresión de miedo en la cara de mi madre. Acompañado a eso, un auto que venía hacia nosotros a toda velocidad en sentido contrario. Y después, el silencio. La muerte me robó a mis padres, pero tuvo la crueldad de dejarme aquí, solo. En una oficina de servicios infantiles supe lo que era el vacío y la soledad. Desde entonces he vivido sin una familia, cargando el peso de esa última noche. La muerte se los llevó sin mirar atrás y a mí me dejó en una oficina fría, sin ninguna mano que sostener. Recuerdo cada segundo de esa primera noche, el eco de las voces de extraños hablando de mí como si no estuviera ahí, como si ya fuera una parte de un sistema y no un niño. Nadie me preguntó cómo me sentía. Nadie dijo que todo estaría bien. Yo estaba ahí, esperando que alguien llegara, alguien a quien le importara de verdad, pero nadie lo hizo. Los días siguientes fueron aún peores. Todo me recordaba a ellos. La manera en que mi padre me decía que no llorara cuando perdíamos un partido, o el perfume suave de mi madre en la ropa que aún guardo. Es como si la muerte hubiera dejado migajas de recuerdos para torturarme cada día. Al principio pensaba que era solo un sueño, esperaba despertar en casa, escuchar a mi madre en la cocina y a mi padre leyendo el periódico. Pero pasaban los días y la casa estaba tan vacía como yo. Fue entonces cuando entendí algo, que me quedaba solo para cargar con esta vida, sin respuestas y sin abrazos. El rencor se fue apoderando de mí. Un odio profundo hacia el mundo, hacia la muerte, hacia el conductor que decidió que su noche de fiesta era más importante que nuestras vidas. La historia del hombre que acabó con mi familia no es trágica, es una historia de egoísmo. Nunca fue el tipo de hombre que cuidara de los suyos. Decían que siempre se le veía en los bares dejando a su esposa y a sus hijos solos en casa, esperando a un padre y esposo que apenas se asomaba en sus vidas. Mientras mis padres llegaban a casa con una sonrisa de oreja a oreja, él llegaba con el olor del alcohol en la ropa y con palabras vacías que por su estado eran inentendibles. Las noches que debía estar en casa cuidando y compartiendo buenos momentos, él las pasaba escapando en tragos, ignorando las responsabilidades que implicaban su propia familia. Cada vez que su esposa le pedía que cambiara, le respondía con excusas, con el mismo tono indiferente con el que ignoraba los problemas de sus hijos, sus penas y también sus triunfos. Esa noche, la misma noche en que se cruzó con nosotros, seguramente no pensaba en nadie más que en sí mismo. Había estado bebiendo toda la tarde y aún con la visión borrosa y los sentidos difusos, se subió a su coche sin importarle nada. Nunca pensó en los hijos que había dejado de lado, en la esposa que él había abandonado, ni en la familia que, sin saberlo, estaba a punto de destrozar. No se le ocurrió ni por un segundo que alguien más podía sufrir por su egoísmo. Ese era él, un hombre incapaz de ver más allá de sus deseos, alguien que había dejado una estela de dolor en quien alguna vez lo amaron, y con nosotros fue igual. Se llevó a mis padres sin siquiera pensar en lo que significaba para mí. Él siguió adelante, tan irresponsable y vacío como siempre. Y yo me quedé aquí, recogiendo los pedazos de lo que él, en su descuido, destruyó para siempre. Y ahora te hablo a ti, Dios, porque de verdad que traté de entenderte. Traté de confiar en que todo esto tenía un propósito, pero ¿cómo entenderte cuando solo hay silencio, cuando te grito y no hay ninguna respuesta? Dios mío,
Me sentía solo, sin un camino. Solo quería que me guiaras a la felicidad y me regresaras el amor que me habían arrebatado. Y a la muerte, a ti muerte, tardé mucho tiempo en querer volver a saber de ti. Te convertiste en mi enemiga en un solo momento. El solo saber que existías y podías volver a arrebatarme todo lo que amaba, me orilló a intentar no amar a nadie más en toda mi vida. Por mucho tiempo fui un fantasma en vida, deambulando por las calles y lamentándome en todos lados. Pero después de un tiempo, aquí estoy, con el alma un poco más en paz. No digo que haya dejado de doler, ni que todas las respuestas hayan llegado, solo que, en esta calma nueva, las heridas parecen algo menos punzantes, y el miedo ya no se siente como antes. Ahora estoy en el proceso de iniciar mi propia familia. El antiguo deseo de que me reencontraras con mis padres fue desapareciendo, al igual que mi tristeza en mi día a día. La verdad, sigo sin comprenderte, pero ya no trato de hacerlo. Solo vivo con el conocimiento de tu existencia y con la esperanza de que si nos volvemos a ver, esta vez ya no duelas tanto.